Kiginni, March 29. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thuhilhkikna a lian 31, a neu 1 pan 6. Note hong cimawhsak lo ding a, hong nusia lo ding hi. Thuhilhkikna a lian 31, a neu 6. A thulu: Pasian in hong mansuah ngei lo. US te khualzin kikawmna lam vaipuak neite thupuakna ah, 2021 kumin vanleng kipawlnate vaihawm khelh manin vanleng tuangte mansuah van pen awn 2 pha ci hi. A phadopna ah tuate lakah tampi pen hun tomno sung zekai kha bek hi a, kimu kik pah hi. Ahi zongin a tul a sim a mangsuak zong om veve hi. Tua hangin vanleng vaisaite in cih nading a theih nawn loh nungah van sunga kikoih GPS setnote a kikhot mahmah pen lamdang lo hi. Vansaite in van hong kepsak zawh loh ding uh mi khempeuh kipatau tek hi. Israel-te zong Pasian tawh kisai tua dan launa nam khat nei uh a, Pasian in amaute a mansuah ding cih bekbek lau uh hi. Kamciam gam a lut kuan uh ciangin Mosi in thu khat phuangkhia a, aman makaih thei nawn lo ding cih ahi hi. Amah in a kumtamna thu gen a, amaute makaih zo nawn lo ding ci hi. A mipihte in lamdang sa mahmah ding uh hi. A hang pen Moses pen Pasian ompihna lim le Pasian kammal a genkhia pa ahih man hi. Tu-in Pasian in amaute mangngilh ta cihna maw? Gamguatak lakah amaute a mansuah ding hi ta maw? Moses in amaute kiangah, "Thahat unla hang un," ci a, "Note tawh hong paipa pen Topa na Pasian uh ahi hi. Note hong cimawhsak lo ding a, hong nusia lo ding," ci hi. Pasian pen amaute tawh omkhawm ding ci-in kamciam pia a, lungmuan nading gen hi. Hih a kipkho kamciam mah pen Pasian in Jesu tungtawnin eite tungah hong bawl hi. Mate lian 28, a neu 20 ah, Khrist Jesu in khang hun a bei dong hong ompih in hong mansuah ngei lo ding ci hi. Bang hunin Pasian hong mansuah ding patau ngei na hiam? Cikmah in hong nusia ngei lo ding ci-in hong bangci lah hiam? Kong it Pasian, nong muh loh, nong phawk loh khak ding ka dah lua hi. Nang hong len denin hong mansuah ngei lo ding cih lungmuanna hong neisak thei ta in. Amen.